hvað borðar þú yfir söngukemni Eurovision? Það bara það pizza vojitva? Nei, ég svona að vinna með froskalappir núna svona djúpsteiktar en nei, veistu það, ég al bara eðla eða og Doritos Nei, eðlan var 2016. Nú að tala spari eðla og setjum við hindber og hvað ferst hunangokk og svona. Við þurfum aðeins að taka andlitið upp úr nachos bókanum. Ég veit að þú ert íþróttafréttamaður og það... You're not my dad! You also hear something! Ugly ass fucking! Nú erum við! Sér svolítið gróft sko, en við þurfum aðeins að róa okkur, en það takum við upp á okkur annað... Nei. Ekki kjúklingavængi? Nei. Það var allir mjög alvarlegur tótt hjá þér. Remember? You must be mad for a man. Nei. Þetta Eurovision, þetta mikilvægt kvöld. Við setjum ekki hvað rusl sem á borðið. Takk fyrir samt að taka þátt og allt það. Takk fyrir að spila. Má ég panta pítsu eða? Já, má panta pítsu, já. En ég bara segi...